Imigambwe n'inani z'imigambwe zo kwitoza mu matora yo kuwa 20 Rusama 2020, hamwe n'abazokwitoza mu kibanza c'umukuru w'igihugu, mu nzira yo kubandanya kwitegurira ayo matora, hamwe no kurabira hamwe ingendo n'inyifato bibereye inyuma y'amatora. Abitavye inama, twihweje ibyo dusabwa n'amabwirizwa, amategeko hamwe n'ingingo zose zifatwa mu ntumbero yo gutunganya amatora zewe, yugururiwe bose kandi arangwa no kwishira n'ukwizana kw'abatora, tubandanije kuzirikana ingingo ngenderwako z'imigambwe, inani z'imigambwe, abigenga n'abajejwe intwaro mu matora y'uyu mwaka w'2020, dukubise agatima mpembero ku vyashikirijwe muri iyi nama itegura amatora buca tujamwo, twisunze ko akazoza k'igihugu cacu tugafisemwo uruhara bivuye ku ngendo n'inyifato tugezwa kwereka abo turongoye, dusubiye kwiyemeza ibi bikurikira: Ubwa mbere, guhagarika ivyo vyose biranga ukwiyamamaza gushika amatora yo kuwa 20 Rusama arangiye, kandi turindire itangazwa icese ryavuyemwo n'inzego zibifitiye uburenganzira. Bwa kabiri, guhimiriza abanywanyi bacu kuzinduka gutora hakiri kare, batore mu mutekano ntangere, bisunze ingingo zishikirizwa n'umurwi w'igihugu ujejwe gutunganya amatora, kandi uwuhejeje gutora aca ataha muhiriwe kubandanya imirimo yiwe. Bwa gatatu, ku munsi w'itora nta tugwi tw'abantu turekuriwe kuguma hamwe, n'imirimo ihuza abantu benshi nk'amasoko, amasengesho canke ayandi mahuriro izohagarikwa canke vyungururizwe ku yindi sango. Ubwa kane, kwigisha abaduserukira mu gucungera amatora, kuvuga mandataires politiques, kugira ngo bakore cabajanye, ntibigenze nk'uko boba bagiye kugira politike mu mazu y'amatora. Ubwa gatanu, ugushengeza abo bose bimenyera mu bukozi bw'ikibi, haba mu kuragiza abaja mu gutora, mu gusotorana, mu gukoresha iterabwoba, be no gukwiza ibihuha. Ubw'indwi, kudateza uruhagarara mu kwivanga mu bikorwa vy'abajejwe gutunganya amatora mu gihe azoba ariko araba no mu gihe co guharura ivyavuyemwo. Ku vyerekeye abajejwe kuyacungera be no kuyarorera, mandataires politiques et observateurs, basabwe kubahiriza ingingo ziberekeye mu duce twazo zose. Umunani, kudashikiriza amajambo acivuga adahumuriza abenegihugu, ahubwo dutange ijambo ry'ihumure ku banywanyi bacu n'abadushigikiye, tubasaba kuguma batekanye, birinde kuba ibicibwa mu bantu, bagumize umutima mu nda, birinde imyidogo ijanye n'ivyavuye mu matora. Ubw'icenda, gushiraho intashize mu kwemeza ibivuye mu matora. Bishitse naho hakagira ivyo tutemera, tuzobikore tubicishije mu nzira zitegekanijwe n'amategeko kandi tubanje kubaza umutima. Kuwoba yikeka ubusuma, nawe yokwerekana akarere bwemwo akariko hamwe n'amajwi yibwe uko angana. Bw'icumi, gukorana n'abo bose vyega kugira haboneke umuco ku myidogo yoba yerekeye ubusuma, uguhohoterwa n'iterabwoba vyoba vyaranze amatora. Bw'icumi na rimwe, kuguma tuvugana n'abo bose bafise uruhara mu itunganywa ry'amatora, dukwirikize impanuro bazoduha aho kwidoga. Bw'icumi na rimwe, ku bajejwe intwaro muri iki gihe gishira amatora, ni ukuguma hafi y'abenegihugu, na burya imigambwe itarikiriwe kugirisha amanama imbere y'itora, bamenyesha ibitagenda neza kandi mu mwanya muto, kuko umutekano dufise wavuye kure, ntitwosubira mw'ihumbi, tugume turi irabiro ry'amakungu mu bijanye no gutsimbataza intwaro rusange. Giriwe Gitega wa 18 Rusama umwaka w'2020.